Yeah, unaniona? Like, yeah. This is me before the walk. Hi, this is me before the walk. This is me before the walk. Nyamwire ya githaka tiate ya mutito aca niri atari ya njongi ni matigari ma njirongi ino tiere ya njoni ikunyita microphone jeta Musa Mwaria mwakora de kali kata mutikorie kare kate kaundu kauka kare kate lwanga hika yari kate tondu ciakwa no ciguro ni scoop Si jokes. Tulikuja. Nukihaga niguo ndemo irungare romumi na nja twakora ni ruongare aria monire ari mwagoro uku ruongare manjigua maranyitwo ni rugare manjuragia ndamenyire rugare Nini rika rĩrĩa rĩatũngire bokothi twate kiugo mũndũ kwĩragwo atĩ rwanyũkwo nĩ rũrimũ kana kiura nĩ mũrimũ nĩ ciugo kuma kanua-inĩ ka mwarimũ tũreke tuge maũndũ mena ndaimono nĩ mwarimũ Tumekuja kuwa shika 98 kilometers to Nakuru. Maybe we should. Tafuka wane na badogo nire cia mafuoka Nakirumi ati wenda kugwa matafuka wane na badogo nire cia mafuoka Keep on going. Kuma deka nini majiraga kijana wanenda fa Utamatoe kijana uyu nira fa Nadira chekerani nana gwaka monekena tha Wira wa guteng'ericira na metafa Monagari wana maugage ati ni kafa Wicirage gwika kaundu kangi wakafa Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraugaga atĩ ndĩna tha Rĩu rora rĩrathwo rĩu ndatiga rĩkĩratha Reke ikũmi rĩrarĩringa rĩakana mũhuro ũyũ Akarena ndĩrĩ mũrĩre kana nĩ mũhuro ũyũ Moka gũkũ moka ciũria nĩ ũmenye nĩ mũhunguro ũyũ Count on wizard. Take out man. Big man. Niaje man, karibu mitaa man. Thanks. Huku ndo Kinungi. Any serious mtu wangu? Kuja mimi nimekuja saa 8 za usiku sina. Yematheke maje bara nĩ mahũrwo ũyũ Nĩnjũkenie ndĩnjũkĩ mĩaka 30 kuma ũmũthĩ rũrũ rwĩmbo nĩ ngogoyo flow fulani harĩa rũngĩ hatuĩke atĩ mwatũ andũ mategete matũ handũ matigĩte matũ hũhũ mena ithũngũ Gutumuka. Yeah, so inabidi tume hold kiasi. Ndĩnjorwa na nĩngwĩgana Ndĩnjorwa na nĩngwĩgana Ndĩnjorwa na nĩngwĩgana Ndĩnjorwa na nĩngwĩgana Nakirumi ati wenda kugwa matafuka wane na badogo nire cia mafuoka Nakirumi ati wenda kugwa matafuka wane na badogo nire cia mafuoka Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. All day. Obstacles, you said you like obstacles? Obstacles, God damn it. All right. We've got it. Kucheki ma artworks ndo zetu. Kuondoa mind kwa safari cause hey man. Distraction. Marilyn Resort shafika. Ni Marlin. Hey, Marlin. Hata kama mguu yangu imeanza za ovyo tu. Lakini hapa uko fiti. Hapa ni kani kwa sawa. Sasa itakuwa ni level Ya? Wadala lili. Mana taku kapcha. waliosema. Finally. Ataka tuna limp. Shall make it. Shall make it. Kwani iko nini? I feel like I may push too hard. Na mbogi yangu I feel shit. Check here, yeah. Energy. Copy check. Lakini kasi hii raia ungekuta mimi nili give up kitambo wallahi. Hiyo ni story nyingine. Hakuna kitu kama hiyo. Tunataka power. Power.
Hatuwezi ishi bila power. Huwezi ishi bila power. God damn it. This is the junction. Kienda unaenda Nax. Yeah. Nairobi. Sasa ni Limuru ate Limuru. Naivasha town. Na. By the way zote ni na Nairobi, Nakuru, Naivasha. Na hiyo shughuli shatumia. Yeah, this is me after the walk. How many hours later? 9 hours later. 9:49. 9:40. 9:49. This is me. Yes. My name is Wero and this is me after the walk. What? This is me after the walk. Ni mbaya. Amesema nini? Tai chi. Unajua siwezi fanya hii na hii mguu. Siwezi hold. But tuko sawa. Yeah. We did it. God damn.